Hola compañeros, ¿cómo están? Espero estén todos súper bien, sigan siempre adelante, nunca se den por vencidos. Vamos a ver las series, a ver si para aprender inglés súper rápido, inglés gratis. Vamos a ver lo que es la vocal O, importante. Entonces veamos, por ejemplo, si está una I, una G, diría, una E silenciosa al final, hay lo que es una consonante y una vocal O, se pronuncia como O, O. Por ejemplo, phone, dose, slope, note, smoke, pope, pole, soul, chrome, boat, walk, nose, tone, roam, rope, roast, post y hope. Sí, bueno, ahí estas se tienen que aprender como ustedes las ven, ¿ok? Las otras, bueno, las reglas donde se divide la mitad y así de acuerdo va una consonante al frente, se pronuncia como otro sonido y así. Pero tienen que ver la lección en otro. Sería go, so, no, pony, donut, bonus, piano, locate, coma, moment, total, tomato, potato, focus, call, all, solder y todo. Eh, si ven una O y una A, se va a pronunciar como la O, la A va a ser silenciosa, nosotros podemos observar aquí. Se dice boat, coach, coast, coat, call, fall, foam, goal, goat, loan, load, moon, road, roam, soap, soak, toad y throat. ¿Ok? Ahora, si ven una O y una E, igual, O. Por ejemplo, toe, hoe, goes, foe, flow, row, poet, poem, coexist, mangoes, aeroelastic, churchgoer, bioenergy, tomatoes, potatoes, mangoes, dominoes. Ok. Si ven aquí dos reglas. Esta se va a pronunciar como si van una O y una B como una O. Y la siguiente que vamos a ver se pronuncia como ow. Entonces, veamos. Arrow, blow, barrow, below, fellow, follow, flow, glow, grown, no, low, narrow, own, pillow, row, show, slow, snow. Pero si ustedes ven la que sigue, acá se pronuncia como ow. Entonces sería así: cow, how, now, down, brown, allow, powder, power, town, bowel, crown, flower, tower, bow, wow, downside, cow y clown. ¿Okay? En inglés no se preocupen en la pronunciación, porque si lo hacen de esta manera, como lo estoy diciendo, la van a entender bastante. Lo están usando de la manera adecuada. Si ven una O y una R, se pronuncia como en el español O. Aquí le van a entender. So, abort, burn, door, blur, 40, force, for, form, horse, more, north, pork, snore, short, sort, ort, port y pork. Entonces, lo que yo les diría es que ustedes pronuncienlo después, y después que yo lo hago, lo pueden pronunciar o tienen algo para escribirlo, digan esta es la regla, así se puede, se escribe y todo. Yo
pensaba hacer de esa manera, pero deseo que ustedes lo hagan para que ustedes aprendan. Yo ya lo sé para qué lo voy a hacer. Pero ustedes agarren un pedazo de papel, pongan esta es la regla, el O y la R se pronuncia como O, la A y la U es excepciones. Y también pongan así, de esta manera, ¿no? Si ven una O y una U, aquí de estas no encontré demasiadas que se utilicen. Hay un montón, pero que se utilicen en inglés. Yo no quiero ponerles palabras que no se utilizan. Yo le estoy poniendo palabras que más se utilizan en el idioma inglés. ¿Para qué ponerles 100 palabras que no se utilizan? Y las otras 3 que se utilizan no se las pongo. No le pongo las 3 que se utilizan y le quito las otras 100 que no se utilizan. O se utilizan, no se utilizan demasiado. Porque así es el inglés. Hay muchas palabras que no se utilizan. Y aunque existan y todo, no. Entonces veamos. La O y la U se pronuncia como O. ¿Okay? O. Sí, O, como lo que estamos viendo. Se dice course, for, source, cough, court, pour, morning, fourth, 40 y 14. ¿Okay? Miren qué sencillo. Ahora, si ustedes van a ver la O y la I, se va a pronunciar como oil, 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 oink, oily, ointment, boil, coin, point, poison, voice, voice, noise, noisy, choice, join, void, avoid, joint, steroid. It's not steroid, steroid. Toilet. ¿Okay? El problema con nosotros en español decimos no es esteroid, no, es steroid, steroid. La S, no es steroid. ¿Okay? Muy bien, sigamos. Sí, bueno, estas palabras acá hay que aprenderlas como son porque la O, algunas se pronuncian como O y otras se pronuncian como A. ¿Okay? Y aquí les puse, por ejemplo, algunas: lock, clock, box, prophet, shock, suck, love, sun, done, some, Monday, come, cover, comfort, company, money, monkey, and honey. It's no company, company, it's company, no com. ¿Okay? Entonces veamos algo interesante. Okay. La O y la U es como A, se puso como A. Couple. Y si ustedes ven, es una U, A. Couple, touch, country, double, cousin, travel, young, carriage, double, enough, okay? Rough, southern, y tough. You will be a tougher cookie if you learn English as a second language. Ok, sigamos adelante. Ok, aquí, por ejemplo, O, sí, una B, D, P, I y T. Pues como A, ¿no? Cab, hobby, lobster, job. It's not job, no, it's job. Ejemplo OD es body, goddess, odd, god, model, rod. Si una P, copy, copper, hop, top, popular, hop, pop, stop. No digan stop. O T, ¿no? Butter, hot, pot, nut, dot, matter, another, nut. No nuts, nut. Es interesante el inglés. Por ejemplo, si hay un O y una U, en este caso es como au. Vamos a ver. Around, about, amount, bounce, count, doubt, ground, hour, house, loud,
mount, mouth, pound, round, shout, sound, sour, sour, south. ¿Sí? Eso es. Ahora algo bien interesante es si ven dos O's y una se pronuncia un poco corta y una un poquito larga. Pero vamos a ver la long U. Vamos a ver. Bueno, así ustedes van a ver. Boost, boost, boot, cartoon, cool, shoes, fool, food, goon, loosed, mood, mooned, noon, pool, room, roof, root, shoot, soon. See you soon. Nos vemos pronto. Esa es la U larga. La U corta es U. Book, brook, cook, good, hood. Okay. Hook, hood, look, stood, took, wood, foot, wood, took, crook, wool, suit, and nook. ¿Ya ve? Book. Es una la otra vez Ok, sigamos adelante. Si ven una O y una U, se pronuncia como U, pero si ven estas cositas acá, esto, algunas se van a pronunciar como la U larga y otras se van a pronunciar como la U corta. Entonces, como saben, es sencillo. Si ustedes ven acá la pronunciación, si hay una U y tiene dos cositas que están juntitas acá, dos como doble puntitos, es una U larga. Si ustedes ven una U por sí mismo, así de esta aquí donde dice with, es una U corta. ¿Entienden? Pero generalmente cuando estas palabras acá, generalmente no tienen, es importante pronunciarlo bien, pero con solo que pronuncian U, la gente les va a entender. Entonces no se preocupen mucho de Por ejemplo, group, aquí es with, aquí should, aquí es soup, aquí es you, aquí es your, aquí es coop, ¿sí? Oop. Aquí solo se dice tour. ¿Ve la diferencia? Crouton, boutique. Aquí es Carabao. Aquí es cougar, toucan, win, youth. Y aquí ve, could. Entonces, ¿se dan cuenta? Los verbos, lo que son would, should, could, es cuando se pronuncia would, should, could. Entonces, los demás lo pueden pronunciar como regular. Ok. Aquí hay algo muy interesante. Si hay una O y una R, se pronuncia como E. No se dice word, se dice word. No se dice work, como le decía yo, work. No se dice work. Word, work, worm, worst, work. Aquí otra vez. Worth, trustworthy, world, worker, homework, crossword, password, underword, world, workshop, worthen y worthless. Es como es no O, es word, ¿sí? No word, no word. No, es work. El inglés. Bueno, es como una. Aquí hay una O y una U. Aquí varias pronunciaciones, diría, ¿no? Así es que, bueno.
Unos se pronuncian como O, otros se pronuncian como O, y otros se pronuncian como AU, y otros se pronuncian como A. ¿Okay? Entonces, eso se aprenden así, como no hay otra manera, ¿no? Pero ustedes ven do, throw, do, tho, perdón. Vamos a empezar aquí, do, throw, though, barrel, and hoe. ¿Okay? Y ustedes ven acá, thought, brought, oath, sowed, fought, bought y cough. Si usted ve acá, bow, plow, slough. ¿Okay? Si usted ve acá, froth, tough y enough. Usted observa acá, de esta manera acá, ¿me? Ahí está. Un poco difícil, pero bueno, ese es el inglés. Extraño porque algunos se escriben como O, otros como A, otros como O y otros como O. Ustedes tienen que aprender así como están. bueno, hasta ahí el sonido de la otra O. Espero les haya servido bastante todos los sonidos que existen. No son muy difíciles, necesita pronunciar, escuchen, ¿ok? Escuchen, pronuncien y sigan adelante. Los espero en la próxima clase. Muy buena suerte.